Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Altkirch oder Platt Oldkark. Ja, de Hölper is immer noch dorbi, hier miene DBG Alu achtern vörtofohren, wat ji in'n letzten Deel sehn hebbt. Un ik bün hier oder will hier jetzt foort. Feld 33 mutt ik hen, glööv ik. Will hier jetzt foort sehn, dat ik de Mais rünnerkrieg. Un zwar hau ik de ok in de BGA. Nich in de BGA, sünnern eerstmal op'n Hoff in de Silo. Un ja, denn mal kieken, wat ik denn utfreet. Denn is dat Getriede dran, ne? Un hier Gras hebbt wi, Luzerne heff ik ja seit. Oder Klee, wat dat is. Hier dor. Aver dor maak ik ok villicht hier disse sücke Silageballen von, dat weet ik noch nich. Mutt ik mal kieken. Oh, mien Dings is ok dor. Moment. Dor will ik eerstmal even achter to. Hool even an. Aua! Mensch. Handbremse mutt ik antrecken. Denn will ik de mal even ofkippen. Ik will nämlich noch mal wat anners kieken. Also lopen deit de ja immer noch nich hier, ne? Un ik weet nich, oder hier fehlt irgendwat. Ik bün eenfach to dick för sücke Treppen hier. Oder mutt hier ok noch Gülle in, dat de lopen deit? Hier kunn ok ja irgendwo so'n Infoschild stahn, dormit man weet, wat Sake is, ne? Mutt ik nu togeven, weet ik noch nich. Villicht fangt de hier irgendwann mal an to arbeiden. Ach, Handbremse antrecken. So. Ja, egal. So, schall ik op achtern, ja, Bunker antillen is. Ik harr de geern nu anners Siet hen. Bunker 3 is X. So, denn mööt wi na vörne schalten. Dat Schiet utklappen. Dat olle Rohr togangen. Hallo? Ach nee, denn mööt wi op Dings schalten. So. Ah. Oh. So, wo kummst du alleen torecht? Mal sehn. In de Richtung. Stoppen, wenn ik kaam. Un hau rin. So. Ach nee, ik mutt den, ja. Den mutt ik hebben, genau. Mutt ik noch en Ladewagen finnen. De heff ik hier al irgendwo inweckt. Aver ik weet nich wo. Ik meen hier irgendwo. Dor is he. Hallo? So. Toharm beweegt di en beten. So. Un sehn, of wi den Kollegen finnt, wa? Ik glööv, hier geiht of. So, nu doot wi de nächsten 153 Deel, doot wi Mais fohren. De is al vull. Nee, doch nich. Ik wull jüst al seggen. De kann doch noch nich vull ween. Ja, löppt hier goot op de Koort, wa? Ik kumm nich op de Idee, irgendwie graad ut to schreddern oder so. So. Aver wi hebbt dat bold. Ik glööv, dat is de letzte Tour hier. Glööv ik. Weet ik nich, aver glööv ik. Vull. Vull. Au, au. Ah. Nu sitt ik dor in hier, wa? Kummt dor nich ut, ey. Schiet, ey. Nu sitt ik dor tatsächlich in. So weer dat ok. Jo. So. Wo is de denn nu? Oh, de kann ja bold ümto hier, wa? Aver nu luder, nu is se fertig. Kieken, woveel dor ingeiht. Geiht de överhaupt ganz in? Nee, wa? Wat is dat denn för 'ne Schiete? Geiht open, geiht weer dicht. Wat is dat denn nu weer? Hallo? Warten op Hänger. Also, wenn ik nu keen Hänger hebb, is dat hier doch en Hänger. Also den Ladewagen hier, den nimmt de nich. Wat is dat denn jetzt weer för 'n... Du glöövst, man hett, man. Okay, nochmal, ey. Will doch nich wohr ween, ey. Wo is mien Hoff? Dor achtern. Nee, in annere Richtung. Nee, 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 nee. Dat is doch en Schiet, ey. Ach, heff ik al. Heff noch nich noch Geld genoog, mutt noch lehnen. So. Du musst eerst mal laden hier. Ik mutt jetzt eerst mal. Ja. Nu hoop ik ja, dat he, dor is he. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, oder ji jo fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat maakst du denn weer? Denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Oldtimer-Koort speel. Bit denn, winke.